Hola chicos, buenas tardes, ¿cómo están? Qué alegre estar con ustedes aquí otra vez en otro tip perruno. Bueno, chicos, hoy vamos a hablar sobre cómo evitar que mi perro destruya todo lo que se encuentre. ¿Sí? Para hablar sobre la destrucción, primero vamos a ver por qué mi perro llegaría a destruir, ¿sí? Vamos a hablar sobre lo más básico y cómo evitarlo. Bueno, ¿por qué mi perro llegaría a destruir? Como primer punto lo hacen generalmente por ansiedad o porque están aburridos y no saben qué. Y que no saben por qué. Bueno, están por ansiedad y porque están aburridos, ¿sí? Ustedes ignórenlos, están ahí jugando y ellos en su show. Entonces, perdón. Bueno, entonces, para enseñarle a nuestro perro a manejar la ansiedad o enseñarle a cómo entretenerlo de una forma correcta, evitando este tipo de destrucciones. Bueno, primero, siempre chicos tenemos que trabajar para la ansiedad, trabajarle todas las necesidades predatorias a nuestros perros, ¿sí? Entonces, ¿qué es una necesidad predatoria? Son necesidades biológicas de tu perro que tienen con respecto a su raza y sus necesidades con respecto a la misma raza, o incluso a veces las razas generales, digamos un Shih Tzu, antes no presentaba tantos instinto de cacería, pero ahora sí. Entonces necesitas saciar esa necesidad predatoria en tu perro para que esté relajado y tranquilo, ¿sí? Entonces, como necesidades predatorias vemos los paseos, su instinto de cacería, mantenerlos relajados a través de su olfato, paseos, presa y mantenerlos tranquilos a través de su olfato, ¿sí? Son las tres principales que trabajamos para que nuestro perro esté tranquilo y aprenda a manejar su ansiedad, ¿sí? Entonces, es importante, muy muy importante, que nosotros hacemos todas estas partes para poder aplicar castigos de una forma correcta con la destrucción. Si nosotros no saciamos la necesidad de nuestro perro de destruir, que sigue siendo parte de una necesidad predatoria, si nosotros no la saciamos, entonces nuestro perro va a seguir buscando qué destruir, ¿sí? Es fácil, chicos, miremoslo de esta forma. Ustedes tienen un niño y al niño le gusta pintar. ¿Qué es más fácil? Si el niño no tiene cosas con qué pintar, viene y raya las paredes, pues obviamente a nadie le va a gustar que el niño raye las paredes, ¿no? Porque dices, bueno, ¿por qué te pones a rayar la pared? Pero el niño quiere pintar y tiene necesidad de pintar. Es un niño al que le gusta mucho pintar, ya te lo han comentado antes, el niño te lo dijo, te enseñó dibujos que hizo en el colegio, por ejemplo, ¿verdad? Y entonces el niño ya te demostró a ti que a él le gusta pintar, pero tú no le diste nada para que el niño saciara la necesidad de pintar que tiene porque está muy motivado en el colegio o porque ha visto que les gustan los dibujos. Entonces el niño dice, puchis, me han felicitado por mis dibujos antes, entonces ahora voy a pintar, y como no tengo en dónde, voy a pintar la pared. Y como no tiene con qué, voy a usar las pinturas de la mamá, ¿verdad? Entonces es más fácil darle a este niño un cuaderno para pintar, agarrar hojas o un cuaderno en blanco y darle sus crayones, sus marcadores, darle su cuaderno o sus hojas para que el niño aprenda a pintar en este lugar. Entonces, ¿tú crees que si tú le dices al niño, bueno, mira, a mí no me gusta que rayes las paredes porque no está bien, ahora me vas a ayudar a limpiarlas porque lo que hiciste no está bien, pero aquí tienes tus cuadernos para poder pintar, ¿sí? ¿Ustedes creen que lo mejor sería solamente regañar al niño porque rayó la pared o realmente darle algo para que él se entretenga? Pues obviamente lo correcto sería darle algo, ¿no?
sea, si tú quieres que realmente no matarle como la inspiración al niño en este aspecto, que no lo mire de una mala forma, porque obviamente si tú solo regañas al niño porque rayó la pared, ¿qué va a pasar? Que este niño no va a querer volver a pintar, ¿sí? Pero ¿qué pasa? Que no solo implica el hecho de que ya no va a querer pintar y que se siente triste porque lo regañaste y su dibujo estaba feo, sino que entonces frustras al niño también emocionalmente. Entonces, ¿qué pasa? Este niño posiblemente pase enojado mucho tiempo porque estaba muy emocionado por sus dibujos y ustedes ya no lo dejaron sentir esa misma emoción. Entonces, en vez de sentirse emocionado, lo único que va a hacer es sentirse frustrado, ¿verdad? Entonces, para evitar todo este tipo de cosas, lo ideal sería darle al niño su cuaderno, sus crayones, ¿sí? Para que entonces sea más fácil para el niño encontrar un lugar adecuado para poder hacer esto, ¿sí? Lo mismo pasa con el perro. Entonces, tú tienes a tu perro que tiene instinto de cacería porque es un beagle, es un rastreador, tienes un cobrador, ya tienes un labrador, un golden, ¿verdad? Cazadores como los pointer, también, bueno, los pointer y los Weimaraner y todos esos realmente son más rastreadores, porque son más como del área como primos del beagle. Pero entonces, tienes uno de estos perros de trabajo, tienes un pastor belga, un pastor alemán, ¿sí? Y lo tienes en la casa sin hacer nada. Que son perros que, como ya te comentaba, tienen cierta línea de trabajo específica. Y tú no les haces esa necesidad. Entonces, obviamente, el perro aburrido va a decir, bueno, todos estos perros tienen presa. Entonces va a decir, ay, qué aburrido. Y en eso, se movió. Está colgada la ropa en el lazo y se está moviendo y ¡ah! Cásala. Está aburrido, necesita saciar su necesidad predatoria de cacería. Si no se la sacias tú, va a buscar en dónde saciarla él, ¿sí? Entonces, ahora, ¿cómo saciamos entonces nosotros esta necesidad predatoria de nuestro perro de cacería? Fácil, juegos de pelota, jugar pelota, lazo que les gusta morder, jalar, ¿verdad? Entonces, si no tienes tiempo porque trabajas mucho y entonces no tienes mucho tiempo para estar con tu perro, dices, bueno, y entonces si no puedo darle ese tiempo a mi perro, entonces es fácil. En la casa busca algo en donde puedas amarrar un lazo para que él pueda jalar y que no te vaya a mover el objeto. Por ejemplo, si fuera un beagle, que es un perro que no tiene mucha fuerza en la pata del comedor, ahí le amarras la pita y entonces él cuando esté aburrido va a ver la pita, la va a querer jalar, la va a morder y va a jugar solo. Tienes una pérgola fuera de la casa, entonces amarra alrededor de la pérgola el lazo para que el pastor belga, el pastor alemán, el golden, el pointer y todos estos pues puedan jalar el juguete tranquilamente, ¿verdad? Entonces hay opciones, chicos, ¿sí? Tenemos opciones, o sea, no busquemos excusas de no hay tiempo, no, porque todo se puede. Aún así tú no tengas tiempo, hay opciones que puedes buscar juegos en donde no necesites estar tú y que tu perro se entretenga solo, ¿sí? Entonces, dejarle peluches para que los agarre y los destroce. ¿Cómo sabes, entonces, para empezar, que tu perro tiene instinto de cacería? Fácil. Generalmente, cuando es cachorro, estás barriendo y estás trapeando y persigue la escoba del trapeador. Lo otro es que de verdad le gusta jugar pelota. Entonces, le tiras la pelota y sale corriendo. O mira que rápidamente algo se mueve en el piso y rápido quiere correr, ¿sí? Entonces, ¿qué pasa? Muchas veces que hablan de que el pitbull y la agresión que tienen con las personas y que qué peligroso con niños porque han atacado niños. Sí, chicos, tal vez sí se mira mal, pero ustedes tampoco están viendo todo el trasfondo de todo este problema, que es primero ese perro no tiene saciado el instinto de cacería, ¿sí? Entonces, al verse tan frustrado y al ver algo tan pequeño correr, el perro solo lo mira como que un gato está viendo a un ratón correr. Sí, entonces, ¿qué va a hacer? Lo va a perseguir. Entonces, el perro no es que lo haga con una intención dañina, sino simplemente se deja guiar a base de sus instintos naturales, que no están siendo saciados de una forma correcta. Entonces, no es que el pitbull sea un perro malo, que sea un perro agresivo por naturaleza, sino que tiene instintos y necesidades predatorias que la gente no está acostumbrada a saciar, ¿sí?
Entonces, ¿qué pasa lo mismo con un beagle son destructores a morir? Estos perros de verdad están en casas ustedes. Pero así es este perro, porque es un perro rastreador, está acostumbrado a usar mucho su nariz y como en la casa no tienen que entretenerse, entonces busca que destrozar por la ansiedad que le genera, ¿sí? Porque el pastor alemán tiende a ladrar tanto, por lo mismo, son ansiedad, chicos, todo es ansiedad a través y a raíz de no saciar sus necesidades, en sus necesidades predatorias al perrito, ¿sí? Todo esto genera este tipo de ansiedad y este tipo de comportamientos. Ustedes tienen que ver, o sea, primero investigar la raza de su perro. Dices, bueno, tengo un beagle, ¿para qué era originalmente mi perro? Ya a raíz de eso, entonces dices, pues obviamente a mi perro era un rastreador porque es un beagle. Entonces, ¿qué necesito hacer? Desgastar a mi perro a través del olfato para desgastarlo de una forma correcta y que él esté relajado y tranquilo. Dice Ana, yo en lo que miro la novela le tiro la pelota. Mi perrita es una pitbull y mi otro perrito que ya es más grande ve la novela conmigo. Sí, así es, Ana. O sea, no hay excusa como para no poder jugar con sus perros, chicos. O sea, ya hay unos juguetes en donde lleva el perro la pelota a una canasta donde se la tira sola, pues. Y realmente los perros aprenden incluso solos a jugar ese tipo de juguetes porque ven que al inicio tú agarras la pelota y la tiras ahí, entonces poco a poco el perro va a ver que ahí solito ellos lo va tirando. He ido a clases en donde el perro me dicen, ay, sí, es que juega solo, se sube al segundo nivel, agarra la pelota y la tira. Deja que se vaya por todas las gradas del segundo nivel y él ya se baja corriendo por la pelota, ¿verdad? Entonces son perros que aprenden a jugar solos porque aprenden que a raíz de estos juegos sacian sus necesidades predatorias y se sienten menos ansiosos y estresados. Entonces muy inteligente por parte de estos perros. Pero no todos los perros llegan a tener la capacidad cognitiva de entender este tipo de comportamientos, ¿sí? Ellos posiblemente no entiendan que puede llegar a jugar él solito, que no necesita de que esté el humano ahí. Entonces sí es importante aprender a saciar esta necesidad predatoria de nuestro perro para que sea más fácil para él manejar la ansiedad, ¿sí? Miren, al final de todo esto es control, de que el perro aprenda a controlar sus emociones, que no sabe hacerlo. Es como un niño. Ustedes saben, a un niño pues le dices que no estando chiquito y ¿qué va a hacer? Va a pegar de gritos porque le estás diciendo que no, ¿verdad? Entonces, no sabe manejar sus emociones y el niño se expresa a través de gritos porque es la única forma en la que cree que se puede comunicar, porque no sabe, ¿sí? Entonces, y un perro maneja un estándar de una edad de un niño de 3 a 4 años aproximadamente. O sea, su edad mental se queda en eso. O sea, un perro puede tener conocíamos un French de 20 años. El French puede tener 20 años, pero psicológicamente para él, el perro tiene una edad mental para nosotros, para nuestra percepción, porque eso es algo importante. Para nuestra percepción, el perro se queda en una edad mental de 3 a 4 años, ¿sí? Entonces, el perro siempre va a ser dependiente de ustedes. Un niño de 3 a 4 años siempre va a depender de sus papás o de que alguien lo cuide para poder estar bien, ¿sí? Ustedes han visto a un niño de 3 o 4 años que pues ya se pueda manejarse solo. Por supuesto que no. Siempre va a tener algunas dificultades, por supuesto. Tal vez posiblemente el niño sí sepa dónde está el agua y pueda ir él solito a traer un vasito de agua, pero no va a poder cocinarse ese niño, digamos. Entonces, ese tipo de cosas, ¿verdad, chicos? Entonces, tenemos que tener en cuenta todo esto para entender por qué es importante trabajar la presa en nuestro perro. Yo siempre les doy ejemplos con niños porque creo que es un poco más fácil para ustedes entender desde esta perspectiva cómo lo maneja el perro, ¿sí? Soy maestra de párvulos, entonces tal vez por eso se me es más fácil también hacerle ejemplos con niños, porque son cosas que vi en las clases. Entonces, tal vez por eso me es más fácil, pero creo que también es más fácil para ustedes llegar a entender, ok, sí, un comportamiento de un niño, qué sería lo normal que yo haría, por qué reaccionaríamos así, y entonces ver y entender las consecuencias que podría llegar a tener, ¿verdad? Entonces, como les decía, bueno, parte de estas necesidades predatorias, aparte de la presa, que ya les dije cómo identificarla y cómo trabajarla, también podemos trabajar en el caso de los beagle o de los perros que son muy ansiosos o que son de
perros de rastreo. Bueno, en este caso realmente se los recomiendo con cualquier perro, no solamente con perros de rastreo, ¿sí? Trabajamos con juegos de estimulación mental, ¿sí? El 40% del cerebro del perro lo utiliza solo en su olfato. El 40%, chicos, es un montón. Un montón. Imagínense, el 40%. Entonces, ¿qué pasa? Que el perro prácticamente olfatea algo y ya lo está saboreando. Imagínense la potencia del olfato del perro, que aprende y detecta antes de que una persona tenga un ataque epiléptico o una baja de azúcar o una subida de azúcar. Es por eso, por los olores químicos que procesa el cuerpo y que sabe que el olor de su dueño cambió. Y entonces el perro sabe que va a pasar algo porque se le ha condicionado y enseñado a que cuando olfatea ese olor tiene que avisar, ¿sí? Entonces, el perro sabe que ese olor y ese proceso químico y esos cambios de olores que tiene uno como persona al momento de sufrir alguna baja de azúcar, una subida de azúcar o aparte pues un ataque epiléptico. Incluso hay perros que ya detectan cáncer de próstata, y aquí en Guate ya hay perros que detectan cáncer de próstata. Entonces estos perros lo detectan a través de su olfato. Entonces, el 40% del cerebro, chicos, si queremos mantener a nuestro perro tranquilo, relajado y que aprenda a manejar mejor su ansiedad, pues la mejor forma es a través de su olfato, ¿sí? Los juegos de olfato, ¿qué son? Que agarres premios y antes de irte de la casa, le digas al perro que se siente, te espere, y escondes diferentes porciones de comida por toda la casa. Eso es un juego de estimulación mental. Dejarle comida escondida y que él tenga que buscarla. No tienes tiempo de venir y esconder la comida. Ok, hay cosas más fáciles. Agarras el concentrado y en vez de dejárselo en el plato, lo vas a esparcir. Lo vas a esparcir por el patio, ¿sí? Entonces en la grama vas a tirar la porción de concentrado que le toca. Entonces él va a olfatear, va a ir buscando y comiéndose uno por uno los concentrados. Entonces el hecho de estar usando su nariz para estar buscando su comida lo va a mantener relajado. Hay juegos de estimulación mental como el Kong, que es uno muy conocido, ¿verdad? La mayoría conocen el Kong. Entonces el Kong es un juego de estimulación mental. Tigre. El Kong es un juego de estimulación mental para perros, ¿sí? Entonces, es un juego que puedes comprar y lo rellenas, incluso venden rellenos ya. O puedes hacer tú tu propio relleno, ¿verdad? Rellenas el lo congelas y le dejas al perro el juguete. Y entonces el perro se entretiene entre lamiendo o buscando cómo sacar la comida del juguete, ¿sí? Otro más fácil que nosotros hemos encontrado es, por ejemplo, en un tubo de PVC hacen hoyitos con el barreno del tamaño del concentrado del perro. ¿Por qué con el concentrado? Porque es mejor que el perro aprenda a ganarse su comida a que realmente se lo hagas con premios, porque lo único que vamos a lograr es realmente engordar al perro. Entonces lo ideal sería que aprenda a ganarse su comida a través de estos juegos, ¿sí? Para que aprenda a manejar mejor su ansiedad y que también le sea un poquito más fiel al juego, porque dice, bueno, en este tipo de juguetes estoy comiendo, entonces tengo que ponerle un poco más de atención, usar mi cerebro, pensar cómo solucionar y sacar la comida de estos juguetes, porque son complicados. Entonces para el perro es bastante complicado. Entonces le pones en el tubo de PVC con 2 tapones, le metes el concentrado, lo tapas, los hoyitos, y entonces se lo dejas en el piso. Y el perro como, ok, ahí huele a comida, ¿cómo lo saco? Miren, hay perros que lo agarran y lo tiran, rebota y saca comida. Hay perros que sí entienden que hay que rodarlo, ¿verdad? Entonces, y este tubo de PVC, por ejemplo, a mí me encanta porque lo puedes usar para hacer diferentes niveles del juego. Un nivel muy fácil, con muchísimos hoyos todo el juguete. Un nivel intermedio, le pones la mitad de los hoyos que tenía el otro. Y el más difícil hasta que llegues a ponerle un hoyito. Porque entonces ya no sale tan rápido y tan fácil el concentrado, ¿verdad? Entonces el perro tiene que entretenerse un poco más. Es importante que estos juegos siempre hay que variarlos. Sí, Melanie, ahorita te enseño uno de estos juguetes, permíteme. ¡Carlos!
Sácame los juegos de estimulación mental, porfa. ¿Qué? No sé, tú los guardaste. Vaya, ahorita me los sacan. Entonces, estos juegos de estimulación mental es más fácil para el perro, pues estimularse, tener que pensar, analizar. Miren, yo les estoy recomendando juegos que pueden hacer ustedes en casa, ¿sí? Cosas fáciles, más económicas. También pueden buscar en Google, en Pinterest, hay muchísimas ideas de juegos de estimulación mental para perros. Pueden encontrar alfombras, porque venden unas alfombras peludas, donde pones la comida ahí servida, esparcida. Entonces, como tiene tanto pelito, el perro se entretiene buscando, que es lo mismo que tirárselo en la grama. Hay pelotitas como de telas, en donde en medio de, porque están como con colochos así, de la tela, y tiene como colochos por todos lados así, ¿verdad? Pegado, y se hace una pelota. Entonces tú le metes en medio de cada uno de esos colochitos, y entonces el perro tiene que estar despulgando la pelota para poder sacar la comida. Hay juegos que puedes comprar, solo permítanme, estaban en las cajas cafés. ¿Sí sabes dónde los guardas? Gracias. Entonces, hay juegos que los pueden comprar, pero realmente les digo, o sea, comprar este tipo de juegos de estimulación mental, yo no creo que valga la pena más que el Kong, a menos de que pues ustedes sí puedan costearlos, porque sí son caros, y el perro los aprende a trabajar muy rápido, se aburre y luego ya no te sirve, ¿sí? Entonces, en cambio, el Kong es algo que siempre te va a servir, ¿sí? Porque congelado con comida al perro le va a encantar, y eso es algo que siempre va a estar ahí pendiente para jugar. Yo tengo un Kong para enseñárselos para los que no lo conocen, y tengo un juego de estimulación mental que es de estos comprados, porque no tengo de los hechizos, ¿verdad? Porque realmente aquí me los destazan los perros a cada rato, entonces nosotros a cada rato tenemos que volver a hacer. Y que pues muchas veces, si no están solo los perros, pues no se los damos, ¿verdad? Porque pues evitamos peleas, porque aquí los perros se mantienen juntos. Pero, ¿ya sacaste la bolsa de aquí? ¿sí? ¿La canela? ¿Sí? ¿Dónde está? Está en la caja celeste. Aquí afuera. En la caja celeste, solo bájala. Sí, ahí. Entonces, es importante saciar esta parte de nuestro perro, que es una necesidad en todos los perros, chicos, todos los perros. Imagínense, los rastreadores utilizan más olfato todavía, pero todos los perros aproximadamente manejan el 40% de su cerebro solo en el olfato. Entonces tenemos que aprender a desgastar al perro en ese aspecto. También otra forma de desgastar al perro en este aspecto del olfato sería a través del paseo. ¿Cómo el paseo? Porque en el paseo lo dejas olfatear, estimularse con todo su entorno, y esto ayuda a que el perro se estimule. Ay, gracias. Bueno, miren, Carlos trajo más. Bueno, este es un Kong, ¿verdad? Hay de diferentes colores dependiendo del tipo de perro. Los negros son los indestructibles, así que si tienes un pitbull, generalmente te recomiendo un negro o un pastor belga, porque si no los deshacen. Entonces, aquí en esta parte de acá, pues si se dan cuenta, pues tiene un oído. Aquí es donde lo rellenan ustedes, ya sea que lo llenen de concentrado hasta taparlo, o que le hagan una de las pastitas y lo congelen, ¿sí? Entonces, este es un muy buen juego, porque entonces rebota. Entonces, cuando el perro lo quiere morder o lo quiere agarrar y lo quiere tirar, el juguete rebota y tira la comida. Pero es muy fácil, realmente les digo, es demasiado fácil para el perro si no está congelado y solo le meten las galletas. Entonces rápido se aburre el perro, o consigue la comida demasiado fácil, y entonces realmente no funciona. Para que el perro se canse con este tipo de juegos, tienen que ser aproximadamente 20 minutos los que se entretengan. 20 minutos de un juego de estimulación mental equivale a 2 horas de ejercicio físico para el perro. Es un montón, chicos. Imagínense, 20 minutos. Entonces, este es otro, ¿sí? Entonces también metes aquí los premios, y entonces ellos tienen que ver. Entonces esto es un poco más fácil, porque entonces tiene que morderlo, lo muerde, y entonces hace que se muevan los premios ahí y salgan, ¿verdad? Este pues no se podría congelar, el oído es demasiado pequeño y frustraría demasiado al perro, ¿sí?
Entonces este sí tiene que ser solo con comida. Miren ya, mis gatos intentando jugar los juguetes. Este sería otro. ¿Por qué este? Porque miren, por la forma en la que se abre, entonces puedes meter las galletas aquí, entonces va a estar intentando masticarlo y todo. Entonces al momento de masticarlo o de morderlo así, igual afloja, se abre y saca el freno, ¿verdad? Uy, no, tan chutillos estos gatos. Y el último, que es de los que les digo que se pueden comprar, que sería este. Entonces la función es que el perro agarre aquí, lo saque y se lo coma, ¿sí? Entonces tienen que sacar todos y comérselo, y aparte de eso el perro empuja y hay más agujeros, ¿sí? Entonces esta es una tabla también como de los juegos que ya te venden comprados, pero como les digo, el perro lo aprende muy rápido, y entonces cuando sientes en 3-4 días, esto no le dura ni 5 minutos, ¿verdad? Entonces la otra forma que les decía, chicos, permítanme. Uy, ese gato. Entonces, la otra forma que les decía para que aprenda a relajarse el perro es a base del paseo, ¿sí? ¿Cómo lo relajamos en el paseo con su olfato? Dejándolo oler. Es importante, chicos, que el perro olfatee durante el paseo para estimularse y para relajarse. Porque ustedes dicen, guácala, o sea, yo entiendo de verdad qué asco ver a tu perro oler otras heces de otro perro o oler donde otro perro hizo pipí. Pero ¿qué pasa? Que los perros se comunican a través de sus heces y orina. Entonces hay un meme muy chistoso que está el dueño paseando a su perro y está él viendo su teléfono y dice tantos mensajes en WhatsApp de él. Y el perro está oliendo el árbol y dice tantos mensajes de WhatsApp del perro, ¿verdad? Y literalmente así funciona. Como ellos utilizan mucho su olfato cuando ellos están tristes, enojados, estresados, todo eso, orinan y el olor de la orina cambia con respecto a la emoción que sienten, ¿sí? Entonces ellos pueden expresarse y comunicarse a través de eso. Entonces para ellos es importante estimularse olfateando. Se cansa más un perro que sale a caminar 20 minutos, media hora olfateando todo en su camino, que un perro que sale a correr de 3 a 4 kilómetros. ¿Por qué? Porque el perro genera resistencia física, ¿sí? Entonces el perro deja de cansarse físicamente. Entonces nosotros lo que hacemos es desgastarlo mental, ¿sí? Entonces siempre agarra nuevas rutas, nuevos rumbos, nuevos lugares en donde el perro tenga que... Perdón ustedes, que estoy viendo que está como muy... donde el perro tenga que estar olfateando, que siempre vea olores nuevos, perros nuevos, personas nuevas. Entonces todo esto lo va a estimular un montón y lo va a mantener muchísimo más tranquilo, ¿sí? Entonces ahí vamos, ¿sí? ¿Cómo vamos a mantener y evitar la destrucción de nuestros perros? Entonces vamos a saciar sus necesidades predatorias dejándole cosas, juguetes, que pueda jugar, correr, destrozar, ¿sí? A través de su olfato y a través de los paseos, ¿sí? Estas son las 3 básicas, chicos. Si ustedes tienen saciadas estas necesidades en su perro, es muy poco probable que el perro busque qué destrozar, ¿sí? También hay perros que ya generaron malos hábitos, pues entonces de ahí se entiende que realmente es diferente la cosa, porque no es lo mismo trabajar con un perro, con un cachorro que solo está agarrando las cosas por estrés, a un adulto que ya lo hace porque tiene costumbre, ¿sí? Es totalmente diferente. Por ejemplo, entonces, ahora, ¿cómo castigamos este tipo de comportamientos en los perros? ¿Sí? Porque es otra cosa importante, porque obviamente un perro adulto que ya tiene malas costumbres, entonces es más difícil de que solamente con estos ejercicios cambie este tipo de comportamientos. Entonces, ¿cómo castigar de una forma correcta? Primero, intentamos utilizar su olfato para castigar el hecho de que muerde patas de madera, que muerde que te está mordiendo muebles, que te está usando cosas, o sea, todo este tipo de cosas intentamos utilizar olores, ¿sí? Olores que lo espanten porque no le agradan y va a dejar de hacerlo. Generalmente usamos Vicks, usamos mucho el Vicks, hay una cosa en Dollar City que se llama Ice, cualquier cosa que huela a mentol, el cofal, todos esos tipos de olores de mentol muy fuerte al perro no le gustan y por ende el perro tiende a evitarlos.
Entonces te está mordiendo las patas de la silla, agarras un poco de Vicks, lo untas en la pata y el perro no se va a acercar. Por supuesto, hay perros de perros, porque ya nos ha pasado perros en Navidad que intentaron todo el mundo hacer de todo para que no destrozaran los árboles de Navidad. Lo pusieron en el árbol el Vicks y el perro se lo llevó a comer. Entonces, hay perros de perros. Entonces tienen que probar, chicos, qué olor les funciona, ¿sí? El vinagre, estos olores de mentol. Pueden usar pimienta, que no es dañina, pero la olfatea y entonces como es molesto, entonces se va a alejar y lo va a dejar de hacer, ¿sí? Igual, pueden usar la pimienta en el caso de los perros que por ansiedad hacen hoyos en el jardín. También ayuda un montón, ¿verdad? En esta época de lluvia, pues hay que estar echando cada rato porque obviamente pues por la lluvia se va un montón, pero este tipo de olores ayuda a espantar al perro. El vinagre es un olor muy fuerte que al perro no le gusta y entonces por ende también intenta evitarlo. Te está rompiendo las flores, las macetas, echas un poco de vinagre alrededor y ya no lo va a volver a hacer, ¿verdad? Pero es de probar, chicos. Tienen que irlo probando y ver qué funciona con su perro. No todos los perros son iguales ni todos los perros se manejan de la misma manera. A veces depende de la personalidad del perro y de un montón de cosas más. Ay, no, estos gatos. Para ver qué es lo que se trabajaría mejor, ¿verdad? Tengo un labrador de 2 años súper inquieto, ansioso. ¿Cuál es tu recomendación para actividades que estimulen su olfato? Permítame. Que estimulen su olfato y actividad física para que durante la semana mantenga mucho más tranquilo. Pues como te estaba comentando, todos estos ejercicios que les dije, ¿sí? Los juegos de presa, los paseos, dejándolo olfatear, ¿sí? Nosotros creo que ya tuvimos aquí un live de tipos de paseo, podrían buscarlo. Ahí hablamos como los tipos de paseos que hay, las reglas que tiene cada paseo, porque obviamente a pesar de que lo dejes olfatear todo el camino, tampoco vas a dejar que te arrastre todo el camino el perro, ¿verdad? No, una cosa no tiene que ver con otra, tiene que aprender de igual manera a tener límites, ¿sí? Entonces, el de la caminata y los juegos de estimulación mental para mantenerlo más tranquilo. Entonces, y la parte de los castigos, si es en el caso de las destrucciones, como les decía, con esto de los olores y también con castigos como muy básicos. Podrías comprar un atomizador de agua y al momento de verlo, digamos, está con un zapato porque está acostumbrado a robarse que las pantuflas o algo por el estilo. Entonces lleva la pantufla y ¿qué es lo que pasa? Que lo que hacen los perros es incitar a un juego de tenta contigo. Entonces viene el perro y dice, ya me vio, ahora me va a correr. Es lo que quiere, para el perro es divertido, no lo tienes que correr. Entonces, ¿qué haces? Ya lo viste, agarras el atomizador de agua, le tiras un sprayazo a la cara. Entonces, como es molesto, no lo estás lastimando, no va a pasar más allá de que se moje. Entonces, le tiras un sprayazo a la cara, es incómodo. Entonces, el perro puchica, suelta la pantufla, llegas, la agarras, se la quitas, lo agarras del collar y le das un tiempo fuera. ¿Qué es un tiempo fuera? Un tiempo fuera en los castigos es para los perros, esto es importante. Son de 30 segundos, ¿sí? Y los pueden encerrar en el baño o en algún cuarto que tengan vacío o algo. No intenten sacarlo al patio porque ahorita por las lluvias no tendrían entonces en dónde sacarlo, ¿sí? Primero. Segundo, que si hay que entretenerse al perro no le va a importar y va a ir a jugar con otra cosa. En cambio, 30 segundos en el baño, que es un espacio confinado, chiquito, va a venir, se va a estresar y va a empezar a llorar. Entonces, 30 segundos, lo sacas y si vuelve a hacerlo, lo vuelves a castigar, ¿sí? Entonces, es un castigo más inmediato. Un sprayazo a la cara, lo suelta por la impresión, lo agarras del collar y lo castigas de una vez. Entonces, el perro va a ir entendiendo, ok, tengo mis juguetes y puedo destrozar mis juguetes y no pasa nada. Incluso incita al juego, si yo tengo un lazo o una pelota, a la interacción con mi humano, entonces prefiero jugar pelota o lazo porque el humano interactúa conmigo. Si yo tengo una pantufla, me cae agua y aparte me encierran. Entonces, realmente el perro va a ir entendiendo
que tiene que jugar con sus juguetes y no con las cosas de ustedes. Pero eso es importante, o sea, tienen que darle las necesidades predatorias y luego castigar. Si no tienen lo primero, no pueden castigar, chicos. Lo único que van a hacer es generar, lo único que van a hacer es generar ansiedad en el perro y que se vuelva una bomba de tiempo. Y perros ansiosos realmente después muestran conductas agresivas. ¿Por qué? Él está encerrado en sus propias necesidades. Entonces necesita, digamos, es alguien que necesita hacer mucho ejercicio físico o alguien que es hiperactivo, ¿verdad? Un niño que es hiperactivo. Tú intentas mantener sentado mucho tiempo a un niño hiperactivo y empieza a temblar, empieza a llorar, después va a hacer un berrinche espantoso, ¿verdad? Lo mismo puede pasar con el perro. Entonces puede que se controle por mucho tiempo y en una de esas tú lo regañas por algo insignificante y el perro diga, ya me cansaste y ¡fuas! Te tiran una mordida, ¿verdad? Pero en ese caso, ¿de quién es la culpa? ¿Es del perro o es tuya? Porque el perro sigue siendo un animal que se basa en instintos y necesidades predatorias. No tiene la capacidad de razonar como nosotros. Les repito, el perro se queda en una edad mental de un niño de 3 a 4 años. ¿Sí? Entonces, no intentemos justificar los comportamientos de nuestros perros, ¿sí? O las actitudes de ustedes en actitudes de sus perros. Es algo muy importante, chicos. Tenemos que ser razonables nosotros. Entender que realmente los del problema somos nosotros por no saber cómo saciar de forma correcta las necesidades de mi perro, ¿sí? Yo sé, pues al final no es culpa de ninguno de ustedes porque no saben saciar las necesidades predatorias de sus perros, obviamente. Pero entonces, si ya sabes, investigas de la raza, ves cuál era su fin y origen y dices, bueno, en el caso del labrador de Melania, es un perro cobrador y es un perro acuático. Tú quieres mantener relajado a tu perro, una piscinita de esas de niños, de pelotas o de agua y el perro va a ser feliz, ¿verdad? Un perro cobrador siempre quiere tener algo en el hocico, entonces una pelota que le mantengas ahí, cómprale una de las Kong negras. Entonces siempre la va a mantener en el hocico, el perro va a ser feliz, es lo único que quieren, ¿sí? Los perros de rastreadores, les decía, entonces siempre los juegos de estimulación mental. Le dejas comida regada por todos lados, mientras más olfatee el perro mejora, él va a querer más dificultad, va a querer más juegos. Miren, yo he tenido casos que cuando juegan ya mucho con estos juegos de estimulación mental y después intentan darles de comer en plato, los perros hasta tiran su comida del plato. De verdad es impresionante. Agarra el perro el plato, lo tira y todavía lo esparce para entretenerse más. Entonces, es importante, chicos, aprender nosotros que tenemos que saciar las necesidades predatorias de nuestros perros para que ellos logren entender que pueden controlar sus emociones y entonces controlar sus instintos también, ¿sí? También, obviamente, todo tiene reglas, pero todos son un poquito más complejos. Por ejemplo, el de los juegos de lazo, ¿verdad? Que obviamente pues tienes que tener cuidado que el perro no te muerda. Si te muerde, entonces se para el juego y lo pierde. Entonces todo tiene reglas, normas. Pongan normas, límites, ¿sí? Es lo más importante. O sea, yo te voy a tirar la pelota, pero me la traes. O yo te voy a tirar la pelota a cierto tiempo, o solo ciertas veces al día, o solo cuando yo tengo tiempo, no cuando tú quieras, ¿verdad? Que es algo importante. Sí es importante que el perro entienda que las pautas las marcan ustedes, no ellos, ¿sí? Porque al darles a ellos ese tipo de autoridad es lo que genera después que los perros pues sean abusivos con ustedes, como que se paren encima de la mesa, que les arrebatan la comida, que se les paran encima. Perros que montan a sus dueños son perros que están demostrando dominancia. Entonces son perros que saben que ellos tienen el control, ¿verdad? Perros que cuando los castigas te gruñen, te tiran mordida, ¿verdad? Entonces hay que enseñarles al perro que pues es como un niño, ¿sí? No vas a dejar que tu hijo te levante la mano y te pegue, pues, ¿verdad? Tampoco te estoy diciendo que tú le pegues al niño, por supuesto. Todo tiene su forma, pero hay límites y entonces tenemos que enseñarle al perro que todo, ok, yo te voy a dar esto, pero cierto tiempo. No voy a pasar todo el día jugando contigo, porque les digo,
los labradores y los golden, los pastores belga, los pastores alemán, esos pueden jugar todo el día sin cansarse. Igual el beagle, le tiras la pelota 1000 veces al día, 1000 veces la va a traer y te la trae, ¿verdad? Pero es porque para eso están, a ellos les gusta, son perros que necesitan actividad porque estaban hechos para eso, ¿sí? Entonces hay que enseñarle los límites a nuestros perros para que de una forma correcta logren gestionar sus emociones y así entender que, bueno, tengo la necesidad de destrozar, ahí tengo mis peluches. ¿Para qué me voy a generar conflictos con el humano que hace que evite su contacto? Porque es lo que más le duele al perro. Al perro le duele perder la atención de ustedes, ¿verdad? Entonces, si el perro pierde la atención de ustedes, el perro va a intentar evitar ese tipo de comportamientos. Por eso el tiempo fuera es tan efectivo, ¿verdad? El atomizador de agua realmente es porque es más instantáneo. Aquí a que ustedes corran al perro, le logren quitarla. Más fácil con el atomizador, ¿verdad? Entonces, eso sería, chicos, realmente con todo esto ustedes podrían evitarse los destrozos en casa. Pues en 15 días hacemos otro live. Los que estuvieron presentes, pues me pueden comentar si pusieron algo a prueba, realmente si les logró funcionar o no. Y así poder seguirlos ayudando con el tema, ¿verdad, chicos? Ya saben, pues siempre estamos aquí para ayudarles. Igual siempre gracias a los de Publimóvil por darnos este espacio. Realmente estamos muy, muy felices de poder seguir aquí con ustedes y poder seguirles brindando todos estos tips. Esperamos que siempre sean de ayuda para ustedes, chicos. Ya saben que aquí estamos para responderles todas sus dudas. Espero que pasen una feliz tarde y nos vemos el próximo tip perrón.